pangaudo HP holong na ias lapok si tutut maka holong iya di ngoluki maka halason na orang lobi mian mahamu di bagasan holong ni rohaki holong na somar pangaci holong na somar nida di dabohi holong na makaholongi saluhutna holong na marpangaju holong na masia-sia-sian holong di akahahurangan ima holong na binatuluhon ni Tuhan Yesus Kristus. Naposo ni debata doau na mabuan hatana tuhamu marhite-hite koar ni debata ama anak dohotod di porbadia. Na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhamu jala di pasaor hon madamena tu todi munabe. Amin.